Dear friends, I congratulate you on the holiday of Nowruz, the holiday of spring, renewal and unity. May this bright day bring happiness, prosperity and harmony into your home. I wish you health, good luck, love and flourishing. Chers amis, je vous félicite pour la fête de Nowruz, la fête du printemps, du renouveau et de l'unité. Que ce jour lumineux apporte bonheur, prospérité et harmonie dans votre foyer. Je vous souhaite santé, chance, amour et prospérité. Liebe Freunde, ich gratuliere euch zum Nowruz-Fest, dem Fest des Frühlings, der Erneuerung und der Einheit. Möge dieser helle Tag Glück, Wohlstand und Harmonie in euer Zuhause bringen. Ich wünsche euch Gesundheit, Glück, Liebe und Wohlstand. 亲爱的朋友们，我这和你们庆祝诺禄字节，春天更新和团结的节日。愿这一天带给你们家庭幸福、繁荣与和谐。祝你们健康、好运、爱与繁荣。प्यारे दोस्तों, आपको नवरोज़ की खुशी की मुबारकबाद। बहार, तजदीद और इत्तिहाद का त्यौहार। ये रोशन दिन आपके घर खुशी, खुशहाली और हम आहंगी लेकर आए। आपको सेहत, कामयाबी, मोहब्बत और खुशहाली की ख्वाहिश है। अस्दिक़ाई अल-अअज़्ज़ा, उहन्निउकुम बिमुनासबति ईद नौरूज़, ईद الربيع والتجدد والوحدة. نتمنى أن يجلب هذا اليوم المشرق السعادة والازدهار والانسجام إلى منازلكم. أتمنى لكم الصحة والحظ الجيد والحب والازدهار. こんにちは、親愛なる視聴者の皆さん。知らないナウルズ。この日にナウルズの初日をお芝居します。歴史の中からの結論が調和と団結をもたらしますように。Hormatly dostlar, Navruz мерекесі құтты болсын. Бұл мереке сіздерге тек жақсылықтар әкелсін, денсаулық, қуаныш, табыс пен бақыттың мол болуын тілеймін. Өмірлеріміз қуанышқа, үйлесімділікке және мейірімге толы болсын.